Hello NNC viewers khan, evening khobor dishile. Haryana government pra tahan laga state te Independence Day la din pra schools khan te good morning na koina, itya tu Jai Hind kobo koina, etu la circular sob schools khan ke di dishina koi ase. Tahan pra koa tu hoishile, etu phrase juntu Jai Hind koina Subhash Chandra Bose, India laga freedom fighter pra start kurishe. Etu tu hoishile, itya pra bacha khan tahan Jai Hind koi thakishile. Tahan la bhitor te country ke morom kura, tahan la national pride tu hoishile, sense tu hoishile, tahan la bhitor tak thaki jabo. Etu pra tahan etu step tu loi ase na koi ase. Etu tu sob district education officers khan ke, etu tu hoishile Independence Day la din pra implement kurile karne, etu tu hoishile itya good morning na koina, Jai Hind koina students khan ke etu kobo dibi eneka order di dishina koi ase. ATM te paisa ulai koa tu hoishile sob manu jane aru sob manu etu ATM pra paisa tu ulai thake. Hoilebi apni khan kitia bi na hunishina hona nai, ATM te apni, etu apni laga ATM card dhalishe koile chawal bi ulai koina. Enika la tu hoishile itya hobole jai ase na koi ase. India laga Orissa koa jate, tate tahan la capital Bhubaneswar koa jate, India laga first rice ATM inaugurate kurishina koi ase. Etu ATM te ration card holders khan, beneficiaries khan, tahan laga ration card number khan dhalina, tahan laga identity verify kurlua tane, confirm kurlua tane, tahan chawal tu hoishile up to 25 kg tak etu ATM pra withdraw kuribo parina koi ase. Etu pra manu la time save kurina koi ase aru manu ke chawal kiman dishe etu te bi ulta palta nohobo ena koi ase. Itya pra manu khan line di eneka lamba line rukhi thaka, etu tu hoishile aste aste khotom hoi jabo ena koi ase. Kile hoishile ATM pra rice ulaishile, etu ekdom fast hobo eneka koi ase. Itya karne tu hoishile etu pilot project te ase, etu karne etu Bhubaneswar te hi tahan itya etu shuru kuri ase eneka koi ase. Manipur te National Highway 37, etu tu hoishile Silchar pra Imphal jala rasta, tate bi bandh mati dia karne 300 opor te gari khan, truck khan phasi na ase eneka koi ase. Etu bandh tu hoishile Affected Land Owners Committee Longmai tahan pra mati se eneka koi ase. Tate rasta expand kura tante etu land compensation nadia, etu karne tahan pra etu protest kurna etu rasta bon kuri rakhishina koi ase. Tate tyre khan jolai na, enika ki ki dangor dangor benches khan rakhi na etu rasta tu pura bon kuri rakhi ase na koi ase. Manipur laga Silchar pra Imphal ja etu rasta te daily 1000 opor te Tata khan aha ja kuri thake eneka koi ase. General knowledge la ekta khobor janai dibo. Dunia laga sobse lamba constitution tu hoishile kuntu ase koile etu India la constitution ase eneka koi ase. India la constitution te 1,46,385 words ase eneka koi ase. Aru dunia laga second or third lengthiest constitution kun la ase koile etu Nigeria aru Brazil la ase. Tai duijon laga milai na bi etu India la constitution la length tu hoishile napunchi eneka koi ase. To iman lamba ase moikhan la India la constitution tu eneka koi ase. Etu la ekta bhal tu ki ase koile, moikhan laga public khan laga or moikhan la population laga ki needs ase, etu pura para tak cover kurile etu constitution te koshish kurina ase eneka koi ase. 31 years laga trainee doctor, kun doctor hoishile Kolkata te RG Kar Medical College koa te tai muri na paishe. Tai laga body bi ekdam eneka scratch marks khan thaki na paishe. Aru tai la baba para etu sexually assault kuri morai dia la ase na koi thaishe. Etu doctor ke morai dia la te itya postmortem kura time te etu clear hoi jaise koa ase ki tai ke sexually assault kurina hi morai dishe na. Aru tai laga private parts, tai la face, tai la lips, tai laga gola, tai laga pet aru fingers aru ankle te bi bishi scratch marks khan paishe, jokhom khan paishe eneka koi ase. Itya latest update ahi thaka la hisab te, etu la case te police khan pra ekjon suspect ke dhurishe eneka koi ase. Aru etu manu tu hoishile hospital la nohoi, but bahar laga manu ase eneka koi ase. Kun manu tu hoishile hospital la ki department te bi ghushibole tai ke eku restriction thaka nai eneka koi ase. Bangladesh la situation tu hoishile iman tak punchi ase eneka koi ase ki tate tahan la Supreme Court laga Chief Justice Hassan bi itya resign kurile ase eneka koi ase. Yate protesters khan, etu students khan pra, etu Supreme Court laga bahar te pura round kurina, tai ke 1 baji din bhitor te resign kurile karne koi thakishe koi ase. Juntu te Chief Justice pra etu kotha mani jai na, tai itya resign kurile ase eneka koi ase. Protesters khan pra koi thaka tu hoishile, itya tahan kun la khilaf te ase, tahan tu hoishile Supreme Court use kurna, etu interim government tu hoishile illegal koina kobole laga tahan koshish kuri thakishe na koi ase. Etu karne tahan pra Chief Justice ke bi resign kurile koishe eneka koi ase. Etu bar 1000 opor te Bangladesh laga manu khan West Bengal laga India Bangla border pra itya tate violence hui thaka time te India ghushibole koshish kuri thakishe na koi ase. Etu te BSF khan pra etu laga opor te quickly respond kurina ekjon manu bi etu border area par kuribo dia nai na koi ase. Aru etu Bangladesh la manu tu hoishile sob tahan laga border guards khan pra wapas mathi lui jaise eneka koi ase. Mohan Nagaland te bi etia Bangladesh la situation saina North Eastern states te bi Bangladesh la manu khan bishi ghusibo pare koina enika chinta hoi thaka time te state government pra etu la opor te district administrations khan ke alert issue kurishe enika koi ase. Etu tu hoishile immediately security coordination committees activate kurile karne tahan pra koi thaka tu hoishile mohan laga administration, state government tu hoishile enika situation te nathakibo lage ki achanak pra manu khan bishi ahi jaise aru mohan tu hoishile off guard hoi jaise. Etu te koi ase ki etia pra surprise check kuri thakibole karne etu tu hoishile Inner Line Permit thaki ase na nai etu sabole karne koi ase. Aru village councils khan ke bi etu activate kurai dibole karne koi ase. Etu tu hoishile etu tahan la jaga te bi check kuribole karne tahan ke kobi enika koi di ase. Yate enika koi ase ki etia ki type la gap bi nathakibo lage koina kiba ekta enika unusual activity hoi dikhishe koile etu immediately tahan logot te janai dibi enika koi ase. Ki te bi enika etu laga opor te eku gap nohobo lage enika koi ase. Aru etia yate Home Commissioner pra tu hoishile etu bi koi ase ki etia karne tu hoishile mohan Nagaland te enika such movement tu hoishile hui dikha nai. Aru etia tak te enika Bangladesh la manu khan aha la tu hoishile dikha nai enika koi ase. Aji phujur te Israel laga tinta rocket pra Gaza te ekta school te strike kuri dia te 100 opor te manu murishe enika koi ase aru bishi manu jokhom kurishe enika koi ase. Yate etu muri ja manu khan tu hoishile civilians khan ase, Palestine manu khan ase enika claim kuri ase. Hoile bi yate Israel la side pra tu hoishile koi ase ki etu tu hoishile tahan Hamas la manu khan thaka laga tahan khobor pa piche te etu te attack kurishe aru etu Hamas laga command center te tahan pra attack kura la ase enika koi ase. Khobor ena bi ahi ase ki Israel khan tahan nijor la missile pra tahan laga nijor citizen ekjon 27 years la chokra morai dishe koina. Etu tu hoishile ketia tahan la Iron Dome interceptor missile etu galti pra malfunction kurina Hezbollah khan pra attack kura drone phuta wala jaga te etu manu laga jaga te phutai dishe, etu te etu tahan la citizen tu muri jaise enika koi ase. Ekjon official pra tu hoishile koi ase ki Israel la hostages khan kun khan ke Hamas khan pra dhuri rakhi ase Gaza te, etu manu khan tu hoishile kunba tu critical condition te ase enika koi ase aru tahan tu hoishile etia lamba jinda nathakibo nishina ase enika koi ase. Yate etu kun pra koishe tai kun ase etu disclose kura nai, hoile bi yate koi ase ki etu laga khobor tu hoishile Israel la government logot te bi ase enika koi ase. Etia tahan bishi time pra enika tahan laga kabza te thaka karne etu manu khan tu hoishile etia physically, mentally tahan laga health tu hoishile bishi komjor hoi jaise enika koi ase. Etu te kunba tu hoishile etia muribo nishina ase enika koi ase. Iran pra tu hoishile koi ase tahan la former supreme leader Ayatollah Ali Khamenei laga order etu tu hoishile Israel ke severely punish kuribo laga, ekdam harshly punish kuribo laga, Israel pra tahan Hamas chief Ismail Haniyeh ke Tehran te morai dia laga opor te enika order dia etu Iran pra ji hoile bi execute kuribo enika koi ase. Iran la side pra tu hoishile koi ase ki tahan laga supreme leader pra ki order dishe etu tu hoishile ekdam clear ase koi ase ki tahan etu ji hoile bi kuribo ena. Etu hoishile tahan laga manu ke morai dia etu laga revenge ji hoile bi Israel logot te lobo enika koi ase. China tu hoishile manu pra bhabna kuribo napara laga architect la kam khan kuri dikhi thake. Etia ekta khobor ahi thaka tu hoishile tahan laga ekta mountain, Tianyu Mountain koina koi ase, Yunnan country koina etu jaga te ase koi ase. Etu te manu khan, tourist khan specially mountain te uthi na view bishi sundor sabole karne tahan puila theng pra enika walk kuri uthi thaka laga etu easy banai dibo koina manu khan ke eman dukh nadibo, tourist khan ke aram pra tahan la jaga sabo dibo koina etia etu mountain te escalator lamba lamba ucha ucha lagai dishe na koi ase. Etia manu khan kuntu ekdam lamba theng pra berai na dukh pai na jai thakishe tourist khan, tahan etia tu hoishile ekdam short time te etu escalator te pra aram pra uthi na upor pra tahan la etu view tu hoishile sai thaki enika koi ase. Brazil laga ekta passenger plane, 61 passenger bukhi jai thaka laga Sao Paulo koa jaga te giri na phuti na sob manu muri jaise enika koi ase, crash hoi jaise enika koi ase. Report te ena koi ase ki etu plane tu hoishile 1 minute te 17,000 feet niche girishe koina. First tu hoishile 10 seconds karne etu plane tu hoishile 250 feet niche girishe ena koi ase. Etu piche te aro 8 seconds te etu 400 feet upor uthi dikhishe ena koi ase. Etu piche te achanak pra ek bar te etu plane tu hoishile enika niche giri na phuti jaise ena koi ase. Etu hadsa te kun manu bi bacha nai enika etia karne khobor pai ase. Hoile bi ekta miracle la khobor ase. Etu tu hoishile ekjon manu Adriano Assis koina kun manu tu hoishile etu plane te jabo thakishe na koi ase. Etu same plane juntu crash hoishe. Tai counter te puncha time te kun manu bi thaka nai na koi ase. Matlab tu hoishile tai late punchishe na koi ase. Etu tu huda hudi kura time te tate manu khan pra etu counter la manu khan ahina tai ke apni tu hoishile late hoishe, etia tu jabo naparibo enika koishe koi ase. Etu manu pra bishi argue kurishe koi ase ki moi late hoile morom pra moi ke gushibo dibo koina bishi jhagara bi kurishe koi ase. Hoile etu manu pra tai ke jabo dia nai na koi ase. Etia olop piche te tu hoishile etu plane tu hoishile enika take off kura piche te crash hoina etu sob muri jaise. Etu manu bi judi jai thakishe tai bi muri jabo laga. Tai tu hoishile etia Isor pra bachaishe enika koi ase. scientist khan pra moikhan laga earth te mati bhitor te ekta chanda kuri thaki ase na koi ase. Etu hoishile earth laga bhitor te sobse deepest point te ki ase aro etu kinika ase etu janibole karne. Yate enika koi ase ki etu itya manu khan pra etu drilling kura tu hoishile sobse deepest point tu hoishile 4160 feet punchi jaise enika koi ase. Iman tak te itya manu etu drilling kuribo parise na koi ase. Aru etu drilling kute hoi ase koile etu Atlantic seabed, Atlantic Ocean te hoi ase enika koi ase. Euro 2024 champion Spain pra etu bar Paris Olympics 2024 laga final te France ke 5-3 pra harai dina Olympics te aro gold medal second time karne jitise enika koi ase. Aji la last te COVID-19 juntu pra moikhan la pura dunia rokhai dise ekta time te, etu tu hoishile moikhan itya pauri ja nishina hi ase koina kobo pare. Hoilebi yate WHO pra etu laga cases aro dunia te uthi dikhi ase enika koi ase. Yate tahan pra koi thaka tu hoishile itya COVID-19 la positive test kiman hoi ase, etu hoishile percentage te saishile etu bishi uthi thaki ase enika koi ase. Etu hoishile 84 countries te several weeks pra tahan dikhi ahi ase enika koi ase. Matlab cases khan uthi ase enika koi ase. Yate tahan pra koi thaka tu hoishile etu bar Olympics te bi 40 athletes khan positive test hoise enika koi ase. WHO pra tu hoishile aro warn kuri ase ki several variants, alag alag variants khan itya aro etu emerge hobo pare enika koi ase. Etu tu moikhan aji la evening khobor dishile etu khotom kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi jai di ase. Moikhan next khobor notun update lote aro log kuribo.